Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hateten, uluk kedas nia seidauk deklara an atu halo pakote ho sé de'it hodi kompete iha Kongresu Partidu Fretilin. Karik Prezidente Partidu Francisco Guterres Lú-Olo ho Sekretáriu Jerál Mari Alkatiri avansa ho pakote, nia labele kompete. Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira partisipa iha Kongresu Nasionál Fretilin ba loron daruak ne'ebé hala'o iha CCD Sesta ne'e. I hoje no haree ambiente la di'ak. Se fosse eleisaun direta karik ha'u kompete. Ha'u kompete porque masa ne'e iha kraik. Ain-leba, ain-tana, oan-kiak, faluk sira-ne'e mak Fretilin. I ha'u konfia katak kuandu eleisaun direta ne'e ha'u menang. Mas ida-ne'e, ita bele kongresu. Kongresu, sé maka mai mós ha'u la hatene. Sé mak. I ha'u nunka, ha'u la prepara pakote ida. Ha'u prepara pakote ida. I titian TMF maka prepara pakote. Mas ha'u kuandu hakarak ba tribunál, ha'u bá ho ha'u-nia kompañia ne'ebé ha'u prepara. Para ha'u bá ne'e, para ou ita mate hotu, ou ita fila dala ida. Ida-ne'e. Iha kongresu mosu pakote úniku, tanba ne'e Lú-Olo ho Mari mak nafatin lidera Partidu Fretilin. Nia haktuir iha kongresu loron primeiru, nia haree ambiente la di'ak, tanba ne'e mak karik eleisaun direta, nia bele kompete an ona. Nune'e mós Komisaun Organizadora Kongresu dala lima Partidu Fretilin, hanesan mós Sekretáriu Jerál Adjuntu Partidu Fretilin, Mário Flávio Guterres da Silva hateten, durante ne'e rona katak Jenerál reformadu Lere Anan Timur mós atu kandidata an, maibé to'o iha loron kongresu Lere la tama iha lista. Mas horiseik, Komisaun Verifikasaun Podere la simu lista ruma husi Tuir membru CCF Bernardo Lopes katak, kongresu ne'e hala'o kada tinan 5. No partisipante ne'ebé partisipa iha kongresu ne'e mai husi delegadu no delegada husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Kongresu sempre hala'o iha tinan 5-5. Kongresu ida ne'ebé hahú hosi, no sei hotu aban ne'e kongresu ida ne'ebé partisipasaun hosi delegasaun sira husi aldeia, suku, hotu bele hola parte. Emerenciana Pinto, GKSTL News.